ar yn gyntaf nos Sadwrn yn erbyn Belarus. Bopeth yn mynd yn berffaith, nos o'n gret i chi. Ie, roedd e'n gêm dda i ni. Roedd wedi sgorio 5 gol, felly roedd yna llawer o pethau positif wedi dod allan o'r gêm. Gwlad Belg, torf llawn eto yn Stadiwm Caerdydd. Ni wedi chwarae cryn dipyn o weithiau yn erbyn Gwlad Belg dros y blynyddoedd a wedi gwneud yn dda. Pawb yn meddwl am y gêm yn yr Euros. Ie, ni wedi chwarae yn erbyn nhw cwpl o weithiau yna a ni wedi cael canlyniadau dda yn erbyn nhw. Felly, bydd ni angen y Wal Goch i helpu ni cael rhywbeth o'r gêm. Mynd mewn i'r gêm, ti a chwaraewyr eraill ar gerdyn melyn. Ydy hynny'n rhywbeth ti'n meddwl amdano fo? Ie, mae'n anheg, ond a fi'n ymwybodol o bod o'n cerdyn melyn. Ond fi jyst fod canolbwyntio ar y gêm. Pa mor bwysig ydy ennill neu cael canlyniad positif gêm gyfartal, achos da ni eisiau bod adre yn mis Mawrth yn y gêm ail gyfle? Ie, ro'n i eisiau gorffen yn allan yn y grŵp, felly mae'n gêm bwysig iawn i ni i cael canlyniad. A i fod nôl o flaen y Wal Goch, mae hwnna'n bwysig iawn i ni. Gobeithio ni'n gallu gwneud hwnna.